What's up everybody, welcome back to another Rainbow Six Siege video. At the end of this video, I hit the best one tap that I've hit the entire time that I've been playing Rainbow Six. So you don't want to miss it, make sure to stay for that. If you enjoy this video, please leave a like and subscribe down below. I would really appreciate it, and I will see you guys in the next video. Friendly operator remaining. You're left. You're left. 1-4 remaining. Nice, dude. The diffuser is now secured. He's going to be on that door. Door to your left. You could plant and play time. I think he's going 90. Yeah, he's on 90. He pushed. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. 90. Oh my gosh, that was so bad. How did I miss that? No. I did not just hit that shot. That was insane. Frag grenade out. Down to one friendly. Oh.
Op 4 eliminated. GG, boys. Ha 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 ha